E qualsiasi attimo noi che abbiamo un'esegna deve essere poi in forza, ma ne magoribo capka, ne magoribo strebio, ne magoribo kupiš. Ja poznavaja sam jednoga milicajca tu iz Makedonije, iz Kumanovo, on kraje gorivo u miliciju tam po Makedoniju i prodavaže takoje za nas, prijatelji. I mi tako je švercovali smo, pa iz Bugarsko, iz Čosten del smo navlačili gorivo. I na putke mi u Makedoniju i na granicu, carini ги све беше ставија со страни, ги беше построија и не пушта никога, ники да проје. Ја, онако, обучушем некој дело, кравату, турим тоа и маја сам, ја, иште се. Приђе му, добар дан, добар дан. Ја му викам, ја, колега сам инспектор, одма да ги пуштиш сви овие. Цел ред одма да си пуштија, да не останеш без работа, проблеми сме ќе имаш. И он узме и опушти ги сви, знаеш. Знаеш, одма само ми каже, разумен господине, и одма ги опушти сви, и они сви на мене. Су, мене не водили кад идем по горево, по бензин да шверцам. Све мене су ме водили, по Ćostendili, по Kumanovu и по вој све. Јер ја, право да ти кажем, ја мислим да они мене, кад ме види, они помисли веројатно, Погледа бе, овој началник и неки бе инспектори на милицију. И онда за тоа мене... Е, а што ви лежеш? Ај, губи си там! Бајке ти га набијем у пичку. И за тако мене су ме водили, тако су ми наденали онај надимак дац инспектор. А, велела што се ја работе на људи спозавешавај. Ооо, Него тој гадни години су биле, не знале се тетем.